Jam ni gɛ dhäl. Gɛ dhäl kɛ gɛ dam mi kɛn. Kɔp gɛ dhäl lɔk räth ki yɔm ɛn a duat i̱ kɛn. Ciek a kääl media ma ba nyɛ gär. Wi̱i̱ a di lɔk a ki kuɔp a lɔk kɔp a yɛ. Wä gɛ di yaŋ a social media ba lith nyɛl ba nyɛl ma rac a kɔ ci kɔ yan yɛ yɛ ya bi kɛny ka nyan wi̱c ku la yɛ kɛ yɔm mɛ kɛ rɛc ba kiɛl kɛ dɛ ya kɔ yan ɛn. Buŋ dha ma näk yɛ. Mɛn wä ben ciek a social media bä kuɔp kɛ ni cäŋ a da ɛm. Da ji̱ mi na̱a̱k ji̱. Wä ji̱ mɔk ni man ŋän wä ben social media da kɛl mɛn a kuɔp yɛ. Ba wä jiaŋ a Padaŋ lana ni bi lɛ kɛ nya guɔk wä video go̱o̱k i̱ share a tɔrɔsinä a go̱o̱k i̱ share a jiaŋ a Padaŋ. A can wä yod i̱ kɛnɛ gär gɔɔk a iŋɔ. Dee video mi ciek a go̱o̱k i̱ share ya ciek a bi la video ya kɔp i̱ ciek a i̱ cäŋ a da rɛm. Ya luny ben thiɔw kɛny ya kɔk ɛ wuna. Ya ca kuɔp. Ki kuɔp a kuɔp yɛ ya kɔk yɛ ba kuay räth. Dee kɔlɔŋ da dha mi ciɛn. Path yan a ciɛn. Nyɛl a cuɔl a col thɔn ɛn. Bä wä jiääŋ min a näk wä thɔn ki yeth mal di cäŋ. Buŋ cik wä ma pɛny ben a la video cäŋ kɛl kɔk kɔɔp kɛ yi̱ ba min wä ciɛn. Yuku pɔɔr yi yeth mal. Dee yɔ ciɛn a di ɛ ba yɔ min a yɔ na nyan ni nyan a kal yi kɛ lanɛ nya baŋ juɔk min kuc wä ki jam a gɔk yi ɛ cik a kal thak ki yɔ mi gär lanɛ ba dha kɛl. Ba dha kɛl ɛ kɛc mucurua mi gär liŋ kuɔp ni dɔ nyan cuɔl a Nabil Ayul ɛ ba dha kɛl mucurua mi gär. Kuɔp gär kɔ mar ziada. Kɔlɔŋ a gin a cay luak ca cɔŋ bul lakin ka cay gär ba duat yɛ. Gɛ yɔl inya group mi gɛ min nyi kɔp yi gɛ kuɔp gär jam a rɛy nyi luak luak ba gin a ŋin. So jam gɛ gok ya jialɔ. Anɛn da cuak ma liŋ yun jam a gɔk yi gin gɛ kɛt gɛ tieŋ gär. Nyɛl cuɔl a wä biël ɛn. Cɔl a go̱o̱k yɛ surprise ki cuak. Nya nyɛl mi ba rɔth kath mi wulany mi parom, I mean. Nyɛl mi ba rɔth kath mi parom. Nyɛl mi cɔl a Emmanuel James Nyɔw Jal Gär. Ɛn a kɔɔp ɛ kɛn WhatsApp. Ki kuɔp gär ki kuɔp luak. Ba kɛn parom a wäth yi̱k ɛ ti̱ŋ ɛnɛn kuɔp a kuɔp nya nyɛl ni. Parom a wäth yi̱k ɛ ti̱ŋ ɛnɛn. Nyɛl ni da bet ŋäny yuk ni ɛn a ba rɔth kath mi parom ɛn a cäth parom ɛn a nyɛ bɛl gi cam parom. Ɛn a ba waŋ parom. General parom. Obiël nyɛl ni wä kɔn ɛ kɔɔp ka yɛ obiël ki tiɛŋ gär kun a kɔɔp yi̱k ɛ WhatsApp. Kɔlɔŋ ni bi̱i̱l ɔ ben ni kun i̱ kui̱c yɛ lakin ba jam nyɛ gɔk yi̱k ɛn. Ba kɛn nyɛl a wäth yi̱k ɛ lɛn ɛn ɛ cuɔl a parom ɛn. Ma wec wec a cieŋ wän ba nyi wät gär. Kuɔp a kuɔp yɛ liŋ i̱ ŋa̱n nu liŋ kuɔpni kɛ bi liŋ kuɔpni. Wec wec a cieŋ wän ba nyi wät gär. A guɛlɛk mɛn i̱ ma mi̱th a wän wi̱c ku ta̱yɛ i̱ wä ket. Aŋɔ a waŋ jamni ba kɛn parom wi̱c ku yɛ na̱a̱k a i̱ wä ket. Anɛn kuɔpni kuɔp yi̱k in kɛ ba tieŋ gär. Buŋ luak mɛn wä kuni. Kuɔp a go̱o̱k yi̱k in thijilɔ kuɔp nyɛl ni go̱o̱k thijilɔ kɛɛt bäth a kuɔp kɛ go̱o̱k thijilɔ kuɔp a kɔm tieŋ gär ben. I̱ tieŋ luak kuni nu go̱o̱k thijilɔ. Ba kuɔp nya wuɔni kɛɛt bäth in a go̱o̱k thijilɔ. Wä gɛ kääl wä biël. Gɔ lɛŋ i̱ Facebook. A ba nya wuɔni ŋɛɛ wä kɛ nu do näk. Ɔl go̱o̱k i̱ gin mɛ rac. Kuɔp kɛ nya liŋ kɛn jiɛ ŋaŋ. Jiɛ jɛ ŋaŋ zaadu. Nyɛl ba askari pɛth muɔthan. Ka cäth jiɛc mɛn ni di ciaŋ. Ka kääl tuac wä lɔny. Buŋ tuac mɛny wek tieŋ luak. Ku tieŋ gär cɔk ba nɛŋ tuac. Ka ɔɔny la wä lɔny. Buŋ dha mɛny ɔɔny wä lɔny. Kɛn i̱ ba gär i̱ ba luak i̱ ɔɔny ka thäp ni cath an mɔk i̱ ki guɔŋ guɔk i̱ dɔɔc. Liny mɛn i̱ ka nyaak i̱ di ciaŋ nyak i̱ ba liny cɔl pɛth liny gär kɛ luak. Dee kɔlɔŋ da gär mi kɔɔp kuɔp a kɔm yi̱k in social lan gänut gänut ka America kɛn community paŋ yi̱k in nyiŋ gär kɛ nyiŋ luak gänut ka America gänut Canada gänut Australia. Gä ba muɔthɔn in wi̱i̱ kɔɔp in. Lakin ni nyɛl a ba askari ni yu luth a di kuɔp mɔk ni mɔk ni kuɔp ni buŋɔ i̱ ja gwɛlɛk. A go̱o̱k yi̱k in sijilɔ ɛ cuak gɔn. Wä lɛŋ i̱ Facebook. Wä jiɛ ŋaŋ. Wäth jiɛ mum. Wäth jiɛ mum. Wanɛ ba jɔk gär. Wanɛ mi̱th wec parom. Parom min cuk yo̱o̱ naak di ciaŋ parom min wäth kɛ lɛn dhɛdɛ. So ka ko̱o̱p asa. Nyɛ liŋ wi̱i̱ kɛ naak. Mɔkɛ ba kam gär kɛ kɛɛt yi̱k ɔ pieth yi̱k in. Gär kɛ kɛɛt kɛn yi̱k ɔ pieth yi̱k in. La na cäŋ cɛnɛ ya bi̱i̱ wä kɛ kɛnyɛ ni ka ya kɔɔp i̱ la video ka ya kɔɔp ya kɔɔp. Ai dha min a gɔɔk i̱ tɔr thinä. I̱ giɛɛdɛ läw i̱ kä Tersina, Tersina ba dham a rac ba kuɔp ya cäŋ jɛn ya kuanɛ. As dhubat mɔk a nɔn diɛ ja gualɛk a gɔɔk kä Tersina a gɔɔk kä Ubiel. Ka kɛ kop ya kuɔp Ubiel kɛ lɔŋ kɛ kä li yi wuc ka na Ubiel. Ba kuɔp ya kɛ ter wun ku liŋ kuɔp Ubiel wuc a tɔɔ. Wuku liŋ kuɔp Tersina, Tersina pa dham ya gualɛk. Tersina pa dham ya gualɛk. Wula nyɛ kop ya Juba ciani. Ka ya cuɔl i̱ Tersina kɛnɛ yi wä gɔɔk kɛ jɛ kɛl. Wula nyɛ kiet ya kä jiɛc ben ya ba gɔɔk kä daak kɛ jɛ kɛl. Lan yɛn a ba jaŋ a gualɛk kɛn ɛn ɛ mith media. Ya kuany ɔ lɔny. Wula nyɛ kop ya wula nyɛ. Amɛn a kuany ɛn peth yinɛ. Kä bi daak kɛl kal wän. Kuany Tersina. Wä guɔk a yom yɛ. Ɔl ya kuany yi wä guɔk a guɔk yɛ. Kɔnɔ yan a kälin Tersina ni wä käl yɛ. Lakin ba nya cɔl. Wä kɔp, wä kɔp cɔl. A kɔ yɛ ba daak guɔk a gɔn. Gɔɔk a dhun mi a gualɛk. Da ji̱ mä kälin siasin, mä kälin siasin, mä kɔ da lɛŋ a gualɛk piny. Jɛn a käl Tersina. A kɔ bä lɔny kɛ la bä kuny a bäny ba da guɔk a gɔn. A lɛ dhin. Ya bäny kɛ i̱ jam gɔn. A ciɛni ya bi kɛ nyini. Ka ya kɔɔp. Ya i̱ dha mɛn a bɛɛr i̱ giɛɛdä. Yi bä wä col. Di yi gɔɔk wä Tersina. Tersina ku gɔc ji̱ telefon kɛɛt. Tersina ku gɔc ji̱ telefon kɛɛl, ani cikɛ nak Tersina, wi̱c cikɛ nak Ubiel. Da jam rac mi kal yi̱kɛn. Wak wäth yɛ nɛn sakit kɛn wa ba cɔl. Kuɔmni gɛn a ben nɛ bil a ciani a lɔk kuɔmni wä pɛth kuɔp gɔn. Ɛ ba muc ruɔm mi gɛn a kal yi̱kɛn. A di kuɔp a kɔp kɛ cieŋ a da ɛm. Kuɔmni sa gɛn a muɔc nyiŋ ji̱. Da̱ŋ ɔ nut cɔl ɔ. Rääth cɔl ba kiɛl. Ɛn a yɔl kuɔ̱ŋ wä daak pɛ diet. Ji̱ mɔk ni gɛ nut kalɛ ji̱ mɔk kɔp kuɔp gär gɛ kuɔp luak. Kɛc miny wäth yi̱k mi nut cɔl ni ya dɔŋ ba kiɛl. Gɛ ja thɔ lɔk gɛ cik a naak lɔk gɛ cik a gɔk gɛ jam rɛc. Wä cɔl ni ya dɔŋ ba kiɛl. Lan a la wä mi nɛ jak pɛ cɔl di ciaŋ. Ni mi ka duat di ciaŋ ni tieŋ gär i̱ gol ku. Ka gol ku biɛ pac, biɛ pac kɛn a ben räth yɔl a Juba i̱ tiɛl mal. Ben a ben räth Juba a mäk i̱ dua̱a̱r a bi däk i̱ Juba. Ka kɛ yot wua cäŋ kɛl i̱ gol ku, wua ku ni mä käl ya mä käl pac. A kɔp kuɔm ni a guɛlɛk i̱ nyiman. Mɔk a yɔl pi cɔɔt. Kɛn parɔ mɛ ba pi̱c wä lɔny kɛ Juba kɛnɛ räth ni mɛn wä käl pac i̱ wua di cäŋ. Wä kuɔp a käl i̱ gol ku. Ba kɛn i̱ nya juɔk räth kuɔ̱ŋ. Da kuɔp mɛn wä kuɔp yɛ Juba mä kuɔp i̱ gol ku. Kɛnɛ läma pit. Läma kä dhɛ cɔl ba dɛɛla. Läma pit dee yɛ ba duɔ̱ɔ̱k bä cɔɔt. Dee kith pac kä räth. I̱ gol ku. Kɛ dee gol ku ka ben kɛ pac. Gɛrɛ ba ben kɛ di cäŋ a ben kɛ wä. Kɛ lɔŋ kuɔp ni ba diɛɛr. Kuɔp ni thawalɛ gɛ kälɛ parɔm. Gɛ wek wä lany. Wä lany a kɛ yi̱ nya juɔk. Kɛ nya kɛ dhɛ lɔny yi̱ nya juɔk. A köp räth kuɔ̱ŋ kɛnɛ gɔl wanɛ. Dee kuɔ̱ŋ cɔl wä rɛy nya di. Ka cäth a kɛ nya käl a kuɔp cɔl. Dee kɔlɔŋ pac dua kith cɔn kä räth mi nyan i̱ tieŋ gär i̱ gol ku. Pac ku kith yi̱ kä räth yɛn nut pac. A pec wä rɔny kɛnɛ dee wi̱i̱ piny ya gɔɔk a di. A köpɛ kɛnɛ kur pac lat kä wä dɔk a pac. A cip a guɛlɛk pac. A nɛŋ kɛ parɔm kɛ tɛɛk. A tiɛɛk bi cɔɔr kä tuac i̱ wä. Kuc i̱ yi̱kɛn nya wä cɔl a wä dɛŋ a käl yi̱kɛn nya wä kɔm yi̱k wä thieni ka nyak i̱ jäŋ ɛn a käl tieŋ gär. Kɛ nya duat kɛ ben pac i̱ wä. A yut gɛ a guɛlɛk a ciɛt gɛ a guɛlɛk a dhäl gɛ wäth pac. Kuɔp ba diɛɛr. Jamni cɛ a wäth kumɔ. Tieŋ gär gɔɔk jamni. Kui̱ kɛ ba siathi ni Juba. Kui̱ kɛ nut ka America. Kui̱ kɛ nut ka ben. Gɛ gɔɔk include ciek a nya yul gɔɔk ka gɛn. Ciek a nya yul gɔɔk ka gɛn. Wä da ji̱ zɛɛd gɔl kɛ mɛ gɔɔk ji̱ mɔŋni. Kɔlɔŋ wä lɛ i̱ dhuc ciɛ ni mɛ cɛ lɛ mɛn a ben nya yul ciɛ ni. A ben a ila video ɛn. Video min a guɔk yia ba mi räth a kɔɔp kɛ kuɔp piny cɔl a käl cieŋ räth. Ba mi räth ni mi ka cuɔl ɛn kɛ ɛn ba col ya ba kuany räth. Kɔlɔŋ da dha mi cuŋ cuŋ yan i̱ kuɔp a kɔm yan ba ciek a ba cuk kɛ dhut mia. Lanɛ ni bilɛ. Nyɛl a cuɔl a mät a ciek ɛn ba wä mac kɛn ba wä jal bi cɔɔt. Nyɛl ni thɛw a cɛ rɔ ben wä kɛ thiec in kä kuɔp in laf. A cɛ rɔ gɔɔny wä lɔny. Tuac mɔk a tiŋ a ciani. Aŋkabut, aŋkabut. A mät a ciek mɛn ni nukɛy ni. A mak wä lɔny kɛ kuɔp ni kɛ wun ka mil wä cik nɛŋ ka fuɔ am. A lithin. Nyɛl ni kɔ da mac, mac jäŋ, pɛth a mac nuɔɔ. A nyäk a liny, ji̱ num a thɔw cieŋ ɣɔn. Ɣöö go̱o̱la ni bi̱i̱li nu ben wä cäŋ kɛl. Go̱o̱la ni bi̱i̱li. Gɛn wä ben wä cäŋ kɛl kɛ kɔɔp kɛn a mat a ciɛk ɛ. Mac min a puɔt inɛn. Nyuɔl jäŋ ni mä näk kɛ yi̱k ɛn wä thɔn mä thɔn ɛ mä wä kän i̱ cieen. Ɔl kɔlɔ ŋa̱n a nyäk wa lo̱ ba nuäär ɔ thɔn mä näk ɛ tuŋ a kiɛli. Wä kän i̱ cieen gɔlɛ wä kän i̱ nyuɔl i̱ kɛ cieen. Ɛ mac mɛn i̱ ba ci bi piny. Ɛ mac mɛn i̱ ba ci bi piny. A can i̱ duɔ̱ɔ̱k gɔlɛ. Buŋɔn nyɛl i̱ ji̱ ka paam i̱ yi̱k ɛn. Kɛn i̱ nyak a kuɔp piny cɔl. Dee yan ya ŋa̱n a kɔm kuɔp piny cɔl thiɛw ya kööp a lɛɛp a ya yan wä ciɛn. Lan ba muc ruɔ mi gär a yan a dua kääl wä ya tëël luɔk wä ya tëël tuŋ gär wä ya cuaak pa rɔm wä ya cuaak kuɔl lany. Ben a gin a guɔk yi̱k in a guɔk yan bilɛ ki jɔk a ba tieŋ gär muc ruɔ mi gän. Kuɔp ni cäk a di. Kɛn a guɔk a video min a ba mi rɔth in a yik yi̱k i̱ cien rɛc a kiɛɛr a yakɔ ba cuk rac lan ba gɛ dhiɛ mi cal a rɛc i̱ ka rac i̱. Nyɛl a cuɔl a mät a ciɛk ɛn kɛn a ben a wä kɛ thiec ɛn a nɛŋ i̱ thin wä lɔny ka nɛŋ i̱ duaar a däk. Yɔw bi i̱ kuɔp nyɛl ɛn a can kuɔp gär gɛn dal wä bun. Muc ruɔ min a ciɛth a gɔk ɛ gär. Nyɛl i̱ nɛŋ i̱ duaar a däk kɛn a go̱ny wä kɛ thiec ɛn ka kuɔp wä lɔny kɛ yi̱n kɛ kɛ bɛ lith nyuɔl i̱ duaar a däk kɛ lɔŋ nyuɔl i̱ wum yi̱ lith yu duɔ̱k yu nɛŋ i̱ ya guɔk. Lan a wum nɛŋ ka fuɔ am. Kɛn a kɛth ɛ kuni. Kɛ nya thum i̱ dueer a däk mɔkɔn nyɛ kɛ ɣä thɔw. Lɔ ba nyɛl jal kuc yɛ lɔ ba nyan dac nya wä mɛn thiɛ wä thɔw wi̱c ikiɛl ki nyɛ kɔn. So kɛny mɛ dɔɔk i̱ yul any mɛn wut buŋɔn. A bɛɛt yɛ dac ni wäm a bɛɛt i̱ kɔsi. Gɛ nyɛ go̱o̱c yɛ telefon gɛ gɔɔ kɔl any kiɛl. Wä wä a go̱o̱c a telefon cäŋ mɛk. Kɛ nya go̱o̱c a telefon nyɛl mi cuɔl a luɔ̱ŋ a go̱o̱c yɛ telefon. A luɔ̱ŋ ni kɔɔk wä ni kunyɛ ɔrɛ nu kɛny. Da ɔrɛ mɛn. Kɛ gär wä lɔny cikɛ nyan duɔ̱ŋ ba nyɛ gär. Parɔm cikɛ wä thɔw a ciɛn ba nyɛ gär. Ciek a ba nyɛ gär da ɔrɛ mɛn. A kɔɔk bɛ gɛn ɔrɛ a mät a ciɛk. Wek a telefon. Telefon a wek an wä mäth a gɔn i̱ bɛ a di jal ɔr dɛl i̱ yɔt a dɛl a yɔt. La wä wac a gɔn. A kɔp yɛ a liŋ yɛ yɔl a sejin ya kɔp ja kulany ya kɔp ja parɔm la kin dɔc ka kali wok. Kɔp thɔw thiɛ wä liŋ yɛ a kɔp kɛ la buŋ mec kɛ la thɔw ni kala juɔk. Dee yan ya biɛ bɛ ilac dee kuɔp diktor kɛ buŋ in ma rac dee la yan ya dɔc dee yɔ dɔk. Kalas. Telefon a ciek yi wän. Nyani gɔc yɛ ɛn a bila ya kɔ. Ɔr a wan dee dɛl kɛ yɔt dee yi ba math yɛ. Kalas wä dɔc kɛ dee. Duŋ a kiɛli kɛ nya guɔk a video wä yɛ lɔk a kuɔp ji̱ mɔk. Pɛth rɛth a cik a kɔp a thin da kuɔp ji̱ ma cik a lɔk. A mät a ciek mini ya gɔc yɛ. Ki telefon. Telefon nu tiŋ yɛ ya bɛ a tɔk bu telefon. A dɔk gɔc ni telefon ya bɛ a tɔk bu telefon. A ɣɔn ni cuak. Cuak mɔk a ɣɔr yɛ. Kɔp a yi kuɔp rɔth. U ciek a nu kɛcni. Bakɛn video mi ɣɔr yan ciek ciek a mɛn a yɔl ni bilɛ. I̱. Dee ɣɔr a ya kɔp a gidam yay. Pɛth a kan video mia. Ba ji̱ ma ir ba public. Wi̱i̱ ba math a Facebook. Yu kɛ dhɛ di u video mia ɣɔr ɛn bi ɣɔr in ciek a. A ba kuany ni mi ji̱ mɔk a yot i live video. A ba liŋ ki yɔm mi. Nyani gɔc yɛ telefon kuɔk wunu lɔk yɛ. Ni bil a gɔc a telefon. Kɛ nya gɔc a telefon a piec yɛ yɛ nya yul. Yi ba di dɛl yɔt. A kɔp a dɛl a yɔt. Kɔm wä ca ram. Ŋi̱eec nu ma cɛ ya ɣɔr ni ŋi̱eec ni ɣɔr a ciaŋ ya ɣɔr wur bu mi a grip de a can wä yit yath mi kɔm ɣɔn. A piec a de yɛn mɔk a math ki ba di kɛ na gɛ dɔc. A piec a de nya yul. Video mia da da ma ɣɔri kɛ na buŋ ɣɔn. Liŋ wä dɔc cɔla. Muc ruɔ mi gar. Nya yul a video mia da da ma ɣɔri. Kɛ video mi buŋ da ma ɣɔrɛn. Ya video mia nuɔri a mät a ciɛk. Kɛ na nuɔri ya. Ya kɔ da ŋɔra a mät a ciɛk wä kɔn kɛ ni video mia ɣɔri ɛn kɛ nɔ a gɛn a thany ya. Ɛ kuc ya. Bɛnɛ kɛnyɛ kara bɛnɛ kɛnyɛ di wɛɛnɔ. Anɛn yi ba ciɛk a aŋɔ dua di kan kɛnyɛ ni. Yi piec ya kɛn video mia da da ma ɣɔri yi kiet. Yi dɔk ya piec kɛn video mia ɣɔri a mät a ciɛk yi kiet. Anɛn a yot yi kɛ yi ba ŋɛ wuɔk wumio. La na kuɔm ni wum yu nyuak kun kɛn kɛ kan. Lakin kɛn kuc yi kɛ nyiŋi a kuɔp wumio. A lithin nu kuɔp yɛ ka yɔm rac. Ba ta̱a̱ dit a gɔk yan kɛ ya liŋ a kuɔp wun ya duɔk a tuŋ wun. Lakin kuɔm ni ka kaan kɛn. Mana kädɛ caŋ yɛ dee bɛ dee ba piec ka yot yɛ kɛn ciek a. Da thakin mi kälɛ ci ŋɔn a thakin mi gär mi nu cuɔp wä yan. A thakin mi gär wi̱i̱ a buŋ mi cɛl a gär mi cɛl a mi a ba ka tiŋ a gbɛlɛk mal ba ka tiŋ a wä lany mal rɔm a yi̱k in kɔlɔŋ ya tɔk kɛny wä lany cu yi̱k ɛ tor piny. I media. Kalath ya bikɛ nyin thiaw ku nyɔk rɔɔkä kuɔk wunu dɔk ya lɔk i̱ ciɛkä. Kɛn a kiɛɛrɛ kɛn video nuɔrɛ ŋa̱n mɛk wä dɔk i̱ yiëë cɛn kɛn a thany inɔ galat. Ya mak leny. A gɔk ya black. Amɛ rɛ cɛ mɛn gɔk a black. Tiɛŋ gɔl kɛ ben a gɔk a black. A thɔr mɔ gɔk kala wä. Ɛnɛn bɛ dee lukɛ live video la nu caka piny. Ya kɛ live video ya guɔk video kööp a ji̱ mɔk ni bɛ di giɛɛr mi a guɛl a gin wuu kööp tɔr thi̱n a ta̱a̱ni. Aŋɔ a kuɔp a kɛni ya kööp ya kɔ. Yi nyɛl a cuɔla video mɛn mi nu dɔk wuliŋ. Yi nyɛl a cuɔla nyɛ bila nyɛl a cuɔla kuɔp pär wa mum. Wu thieen yi mak kɛ tuŋ. Ka yi gɔny wä lɔny kɛ bɛ kuɔp mɔkni mɔkni yi bɛ rɛ kala guɛl a ku da jam rac mɛ gɔk yi. Yi wi̱i̱ wä lɔny. A ciɛ ni Malakal kɛ nya käl wu Malakal wun a kuɔŋ käl Malakal wu kɛn mɛn a bɛ rɔ kuc ba wäl ɛ Malakal. Caŋ yi wut ɛ käc ni ŋɔ yi ba cu kɛ bɛ kuac ŋi̱ny yi wu kuc. Wu kuc ba dha mi ithi mɛk ba dha mi SP, ba dha mi SPLA-IO. Wu yi ba dha mi Agwelek wu cäth ka Agwelek. Käc min a yuac ya gɔl ɛn a yuac ji̱ thiɛw. Ji̱ ba cu kɛ yi wu kuc bɛ kuac ŋi̱ny wu yi ŋäc wä wu kuc da a tɛl Agwelek wäk. I̱ ja Agwelek. Jam ni kɛ guɔk yi ka yi wi̱i̱ wä lɔny ɛn ɛnɔ ba dha mi mujamalat yi wi̱i̱ yi ti ca maak yi kuɔmni. A taw raal mɔk pa̱a̱r ɔm gee teel wä kɛ baŋ ɔ raal a yɛw gee teel wä kɛ baŋ ɔn kakɛ yaŋ a Jubä. I̱ kuɔmni. Ya kööp ɛ i̱ kuɔp pär ɛ kɔlɔŋ i̱ nyi kööp tɔt thi̱n lan tɔt thi̱n a kɔn i̱ nyi kööp ka yi̱n. Kɔlɔŋ i̱ kööp tɔt thi̱n a min i̱ cieŋ yom kuɔpi. Yan a mi̱th media mi Agwelek i̱ kööp tɔt thi̱n a tɔt thi̱n a ba gɔk ka Agwelek tɔt thi̱n a gɔk a dhut mi Agwelek. Kɔlɔŋ i̱ nyi kööp ku biël yom kuɔpni. Lan da mucurua mi gär mi käl ki mucurua mi mɛn. Wa ba da wädhe wädhe bäni kalam far side wa ba cal wa ba kɛl wa nyaka linyɛ kɛl. Yan a kɔɔbɛ kɛ nyɛn. Buŋ dha ma näk nyi yɛ. Di cieŋ a puɔt wek wä ki dɔk wi̱i̱ pa̱a̱r ɔm mɛnɛ. A duar wä lɔny ki naak yan kuɔ lɔny ki pa̱a̱r ɔm. Ki nyɛl a cuɔl a cän wä diŋ ki jɔk nyi yɛ ben ki piny ka̱a̱ŋ ben. Buŋ dhaan ma yääp kä laawä kɛ luɔn. Ma pɛr gɔ̱ naak cɔl. Ji̱ mɔk a yääp kä laawä pɛr gɔ̱ naak cɔl bä wä jal piny duec mi cuɔl a lam ku jal gär mi cuɔl a wä nyɔt kä cäth ka SPLA-DC mɛn ba luɔm cɔl. Wä jal gär. Wä jal pä cɔɔt mi cuɔl a wä nyɔt. Ɛn a ba ni miri nɛn mi lam SPLA-DC. Wä lam a ba jaŋ SPLA-DC. Mɛn a thäp mi na naak piny ka̱a̱ŋ. Tuɔ̱c mɔk a käl yi̱ wä di cäŋ a kuäth wän. Buŋ dha ma cak wä piny wä ca ben wä cuak cɔl cɔl min a waŋ wä can a gɔk jam rac. Dee dha mi wän ma cäk piny kädɛ. Ma bä jal piny ka̱a̱ŋ ma yiääp lɔw Salva Kiir ɔ lɔw jäŋ buŋ ɔn la puɔth wä ma käl. Ji̱ mɔk a näk ki pɛ kuɔpun ba tieŋ a naak diaal a kuɔŋ a naak. Pɛ kuany a bä näk ki pɛ gɔc gɔc gär ki gɔc piny duay a yɔl lam a kɔl ki kuɔp SPLA-DC wu nyɔt kɛ lam. Dee lic mini di cieŋ a thu wä na tiek wä di cieŋ käl ji̱ thum daar wä wiee bä cuak cɔl bäth. Dee peth gin min wä duɔɔk wi̱c wä lɔny di cieŋ min wä duɔɔk wi̱c pa̱a̱r ɔm min wä duɔɔk wi̱c cän wä diŋ. Wä ji̱ mɔk a muc wee wän ka go̱o̱k a social media kɛ nyɛn. Jam mi gi̱i̱n wä ma yum yɛ. Jam mi gi̱i̱n wä ma yum yɛ. Kɛn wi̱i̱ kuɔm ni kɔm a wäl wä cɔl käl wä yɛ rac. Wä dha dɔk wä guɔk jam wän a kɛl a kal kɛn ba ciek a nyan ba nyɛ gärɛ te kok ɔm yɛ keth dha nyɛ ba wi̱i̱. Yac ŋa̱n dac ŋa̱n ni yac di. Nin ŋa̱n dac ŋa̱n yɛ dee jam ni kɛ kal wä jiaŋ piny math mɔk ba mɔk tiɛŋ manɛn wä mɔk ba mɔk cɔl ben kɛ kɔm wä can cɔl käl wä yɛ rac. A lithin dee ka dɔk wä bi yi̱ŋ bɛɛr kal pac goc mi wä nyot gɛ lam a kɔl duadu käl wi̱i̱ piny kaŋ. Wä wek wä lany wä wek pa̱a̱r ɔm wä wek ji̱ mɔk a kiɛli ba wä rɔk. A lithin. Anɛn. Kɛn a kiet ji̱ mɔk ni kɛ ruc ji̱ mɔk yɔl giɛɛr ɛn a kɔɔp ki tɛr thi̱nɛ a kɔɔp ku biël cuŋ kɛn. Ba nya wuɔ ɛn a cuŋ yɛ. Nyiŋ wä mum a kuɔp yɛ ba example ba dha kiɛl a kal kɛn. Ya kɔɔp thiɛw ya kɔ lo̱i bä mia̱a̱ ni bili. Kuɔp a kuɔp yɛ ben a käl nyiŋ ni bili a path kuɔp marac. Lo̱i bä mia̱a̱ ni bili. Lo̱i bä nyi mia̱a̱ ni yi bä mia̱a̱ ni bili ba nɛy ni bili yi bä wia̱a̱ ni bili yi bä mia̱a̱ wä kuny a rɔ buɔ thɔw. Ya ba kɔm a kuɔp kal kɛ nyini. Ya kɔm a kuɔp ŋɔ, ya kɔm a kuɔp piny. Piny ma näk jaŋ puɔth wän. Nyi yääk a cäth di cieŋ kuɔp a kuɔp a ila video. Nyi yääk a cäth di cieŋ cäth yɛ buŋ jak. Kuany rɛth yath a käl a baŋ wi̱i̱. Wi̱i̱ ɛn a bɛɛr ilɔw nyi yääk. Ki kɛny mi ba wun pia yɔw wi̱c nut. Wi̱i̱ ɛn a käl cuil i kam ba kuak in nyi yääk. Wi̱i̱ a cuɔl i jiɔk ni ben Alfred a kuɔth a bɛɛr a pawän. Lam a kɔl a bɛɛr a pawän. Wä a luŋ a bɛɛr a pawän. Mat kɔn kuc a bɛɛr a pawän. Nya tip leny a bɛɛr a pawän. Wä buny wä thadik a bɛɛr a pawän. Jɔk ni ben wä yay bä thɛn nu bɛɛr a pawän. Lakin jiak a jiak jiɛ cɔl ben mɔk SPLA gɛ nyi bɛɛr a nyi yia. Wi̱i̱ a nyi cɔl a ba kam rɛt buŋ dam a pany a ŋɛɛ wä cuŋ ka mir always. Lakin kuany rɛth wä yath wi̱i̱ wä kɛ nya ben in. Jiɛ ŋɛɛ wä wä cɛth ka miri ka guɔŋ ba guɔŋ lɔw nyi yia ka wi̱i̱ yia. Kany yia pek piny ka wä mɛn cuɔl ka kɔp gin kiet wä miɛw ki jamɛ yikɛ wä dhɛnɛn ka kiet wä mɛn ka wä dhɛl. A di thaw kɛn. So nyi yia cɛ di ciaŋ jamɛ gi tɔk nyi yia thum piny kaŋ a thum. Ki pɛ gɔc min wä ka̱a̱l yio̱o̱n wä cuakɛ cɔl bath. Dee wi̱c imɔ kɛ bɛɛr i̱ giɛɛr ɛ a gɔɔk i̱ Tarsina yom wä guɔk i̱ Tarsina. Yom wä guɔk ku biɛl. Kuɔm ni ɛ bɛɛn nyiɛ Gatwec. A kɔɔp i̱ cäŋ a da̱ŋɔ i̱ ya da̱ɛm ya paŋ wä ka̱a̱l inyɔk mɛn ya kɔɔp ya kɔlɔŋ i̱ bä wä mia̱a̱n i̱ bi̱i̱li. I̱ bä wä wia̱a̱n i̱ bi̱i̱li i̱ bä wä mia̱a̱ wä kuny i̱ ba nɛy ni bi̱i̱l a pɛth kuɔp kala kɔm i̱ yɛ ɛ ba kuɔp a cik a kuɔp kɛ luɔn. Pɛth kuɔp nyim a kɔm i̱ ya kɛn ya kɔm a kuɔp ŋɔ. Kuɔp i̱ cɔl ɛ ya lɔɔk a kuɔp a mät a ciɛk a kɛ i̱ ciɛk a bi̱i̱ min puɔth kɛn. Okɛ i̱ ciɛk a bä dee lu to̱ŋ yɛ wä ya ca i̱ yiëë kɛ lɔŋ ɛ dua ca i̱ yiëë. Yio̱t i̱ ka i̱ ciɛk a. Bɛ kuɔp i̱ ciëëkä. Wä kuɔp kɔm i̱ yi̱k ëë kuni. Wä ka go̱o̱c i̱ ciëëkä la nuɔɔm i̱ yi̱k ni ciëëkä wä go̱o̱c i̱ yɛ gin a rɔm a mɛt a ciëëk ba in wi̱c a dee ben dee nɔk wä yɛ dee go̱o̱c i̱ telefon dee tiŋ i̱ yɛ wä dee kɔɔp i̱ kalam faar mi kɔn. Lakin wi̱c a pɛl. Kɛ da̱ŋ kääl nyiŋ ciëëkä thɛ wäl i̱ cuɔ̱ɔ̱c ŋa̱n jal mɛŋ a luth gɔl a ciɛ. Cuɔ̱ɔ̱c ba wi̱i̱ yɛ caŋ ɣɔm yɛ. Yi luth gɔl a. Yi ba cuk kɛ kuɔp i̱ ciëëkä kä kuɔp a. Yi dee tɔ̱ŋ yɛ. Lan yɛ ba cuk kɛ gɔl i̱ ca̱ŋ kɛl yɛ kɔɔp a kuɔp ciëëki. Now. Gɔl a ba gɔl a ba wuɔr yi. Nyani ba wa̱a̱dun a wi̱i̱ a nyuɔm kɛ lath. Diek kä däk ka wum kɛ tiŋ cɔl. Diek kä däk ka tiŋ kɛ cɔl. Diek kɛ cɔl a diek dhɔk. Ciëëki ba ciëëki. Nyuɔm a ci ka tɔ̱ŋ a pac di cäŋ. Nyuɔm ni bi̱i̱lɛ ko̱k da̱than a ci ka tɔ̱ŋ a pac di cäŋ. Ni bi̱i̱lɛ a nyuɔm yɛ a murk ni wä lieth yɛ. Gin mɛn puany guɔk wä col a nyuɔm yɛ a murk ni wä lieth yɛ. Ka jam tiŋ ba ŋɔnɛ wä la nyam muc dhok fiɛw rabit. Kɛ ba ŋɔn a bek ni kuany di ciaŋ ni ba kɛ kɛt kɛ ba kuany. Nu puany a tuk ciaŋ kɛ la lieth cɔl kɛn a ben la video kɔ kɔ kɛnɛ wä kuny ya nɛŋ i̱ ben piu pɛth mɛt piu mɔ yɔt buŋ nya cɔl ma puany ben wä ciaŋ kɛl. Kɔ kɔ kɛ ya nɛŋ i̱ mɛt piu wä col. Ba yuɔk a yuɔk kɛ cäŋ ya wec ni wä col ya wi̱i̱ kɛ da̱a̱ kɔɔa kɔɔa ba ŋa̱ ki̱th dhac mɛk. Ba i̱ kɛɛt bä dha bi̱i̱ wäk so nyi mia̱a̱ kɔlɔŋ i̱ nɛŋ i̱ ya mɛt piɔw. Yu bi̱i̱ dhiee i̱ kɔɔp i̱ cäŋ a da̱ɛm. Ka kiet ɛ wä miɔw kɛn ku bi̱i̱ gɔla. So ba muc ruɔm i̱ gär a kal i̱ yikɛn. Ni bi̱i̱ lɛ ben i̱ yɔn i̱ ya bä yɔm mɛ yɔ a yɛ bɛ ya tɛr thi̱n ɛ dɛ kɛ yɔ bi̱i̱ lɛ yɛ dɛ bi̱i̱ wäk wä dee guat i̱ yɛ. Ni mi a col a li. Ni mi ŋa̱n a path. Lakin ya bi keny kä rɛc mi ba kiɛl dɔɔc kɛn ciek a ba puɔ̱ny ɛmɛn kä wän ba cuk kɛɛc live video kɛ pɛ kuɔp jal gɔl kɔn. A lithin. So nyɛl nyɛl ɛnɛn a ba rɔth ni pa rɔmɛn kuɔp a moc ciɛ. Ikɛ ŋɛɛ wä wä kɛ tiɛŋ gär kɛ kɛɛr kɛn. Wä nyɛl ni kuɔm ni wä thi jaak ya go̱o̱th ji̱ jaak kɛ talapun kɛ nya wän kuɔm ni ya kɔɔk wä pa rɔmɛ ɛ. Liŋ kuɔp dɔɔc jaak ɔ. I̱ bä wä wä kal. Wä ba kuar nyirith kuɔl. Wä thieen i̱ pɛth a wäl mara. Nyuɔl i̱ kɛ tɔk kɛ America. Nyuɔl i̱ kɛ tɔk i̱ dɔl ɛmɛ kɛ tɔk Juba. Nyuɔl i̱ yɔl i̱ Pecɔt kɛ raŋ i̱ Pecɔt. Da gɛ rarat ma kä luɔk wät Pecɔt kɛn i̱ nyuɔl Parɔm na̱a̱k i̱ Pecɔt. Liŋ kuɔm ni cɔla nyuɔl Parɔm na̱a̱k i̱ Pecɔt, Parɔm wi̱i̱ kɛ puɔth kɛn. Tiŋ Pecɔt ɛ kɔk kuɔm ni Parɔm wi̱i̱ kɛ puɔth kɛn. Ɔl na̱a̱k nyuɔl kɛn. Na̱a̱k nyuɔl Parɔm i̱ Pecɔt. Da kuɔm ma käl Khartoum kɛ nya guɔk nyuɔm Parɔm kɛn i̱ nyuɔm mɛn ɛ guɔk i̱ duɔ̱ɔ̱ŋ dhɛɛdɛ. Ya ŋi̱enyɛ duɔk. Tiɛŋ gär agɔk jam ni thiaw. A kɔk ya mɔk liŋ i̱ thiaw. Gɛ ba law kɛ mɔkni. Lakin ginɛ ba different this time ginɛ law kɛ jam ni. Nya nyɛ la kaalɛ cuɔlɛ ba rɔth mi. Nyɛ la kuɔli kɛ cäŋ a cuɔlɛ ba wä ba jɛn. A näk yi̱kɛn. A näk yi̱kɛn. Kalas a ŋɛw yi̱kɛ wä kuɔp ma kɔm yi̱kɛ gɔt ba kuɔp gär. Gɛ kääl a cuak nyanyɛl ni bä dhuk gɔk kɛ thiec lo̱c kɛɛt. Gɛ lɛŋ ila video wu biël a ba yɔ̱ɔ̱m mi naath nyanyɛl ni. Dee kɛ lɔŋ kuɔm ni wu liŋ in nuɔr wä kuɔm ni kɛ pɛth diɛɛr. Kuɔm ni kɛ pɛth diɛɛr. A ben a ila video kɛn kuɔm ni pɛth diɛɛr. A nɛn wu biël a dɔɔk ila video kɛn kuɔm ni ba diɛɛr. Liŋ wä kɛ dɔɔk yu tiɛŋ gär a can rac mi wu yot i̱ wun. Kɛn i̱ ko̱p wun wä tiɛŋ luak. Yiw buŋ mi cikɛ la kaal wä cikɛ ca wu piny. Wu biël a dɔɔk ila video wun wu kuni wu ca nɛɛn kuni. Kɛn i̱ kuɔm ni ba diɛɛr. Wu nyɛl a ŋɛɛ wä wä kɛn ba nyɔk jal gär. Bä nyɔk jal luak, bä nyɔk jal gär. Wu ca nɛn ila video mi kɔn. Wu ci ka pam yiw na ŋɔ pam wu kɛ nyini. Ba war kɛ näk yɛ sa kädɛ. Gina yɛ kɔ wäth yɛ nɛn. Kuɔm ni ba kuɔm mɛ pɛr kɛ tɛk yɛ. Kuɔm ba kɔm gɛn Parɔm cuk yɛ wä na kuɔn ba wät gär wä na mithi. Wei Parɔm ɛ ciŋa. Nyɛl ni ba mak, nyɛl thin ba mak. Nyɛl thin ba mak. Ba mak a kɛ thiecin. Wu tiɛŋ golo bac. Malec. Liŋ wä kuɔm ni dɔɔc. Kɛ lɔŋ wä bac tɔk ila video. Tɔk ila video min a gɔɔk ɛ daadɛ. Wä bac ba mak. A mak kɛ pɛ kuɔp a rac ɛn. A kuɔp i̱ yɛ. Ɛl la gin ma rac min wä bac wä näk. I̱ kuɔm ni wä bac wä gɔɔk gin ma rac. Buŋän. Wä bac ba gɔɔk gin ma rac. Lakin mɛn ba guɔk jɛc, ba guɔk giɛɛt a dua yot, amɔk a cät, amɔk a yi̱k de kuɔm ni, ba wät gär zat a nu de ja gwalɛk, a kɔɔp kä kuɔm mɔn a mɔk ni. Ba ɛ kɛɛt a cät, a gɛ mɔk a cät. Mɛn a thop mɛn a kith sijin. Dee gin mi rac mɛn a gɔk mɛn a buŋän. Ba ji̱ mɔk ni da ya ba wäl ji̱ mɔk a kɔɔp thidɛ, kɛ lɔŋ da jɔk gär mɛ nut, i̱ ja gwalɛk mɛ kɔɔp kuɔm mɔn a mɔk ni. Mɛ rum, gɛ ba wä raan mɔk wä lɔny, kɛn wä lɔny, wä lɔny nɛn yi̱k bä wä jal luak, wä cuk yi̱k nak ɛ wä ket. Ɔl parɔm nɛn yi̱k bä wä jal luak, ɛ bä wä jal luak. Dee ba nɛn yi̱k kɛ ba jaak mi kɛn. Dee nɛn yi̱k bä wä jal luak. Dee wä cuk yi̱k ɛ luaŋ, ɔl wä cuk yi̱k ɛ nak. Ba ji̱ mɔk ni ben gɛn wä yap, gɛn wä yap, gɛn wä yap, gɛn wä yap. O nyɛli kɛ lɔŋ ji̱ raar wum guɔk yɛ ba luth i̱ kuɔk ba kuɔk giɛɛt a ba kɛn ba dier rɛn a dua liŋ yi wun ba cɔl. A can wä liŋ tiɛŋ gɔl ni thiaw dee wäär kɛ ma tɔk asa wädun. A kith kɛc ma rac tiɛŋ gär. O a cua ki nyɛmɛn. Wa ka kɛ bä kuɔp kɛn a kɔɔp a kun a kiɛl a kun pɛth kuɔp ni ba dier. Gin a kuɔp bia kuɔp ni pɛth dier ba pɔŋa. A kɔɔp a nɔ ba cuak gɔ sas ba cuak nyɛnyɛl ni. Ŋäny yɛ kɛ ba cuak kɔn. Lakin nyɛl ni ba nyɛl wuɔf. Nyɛl ni ba nyɛl wuɔf nyɔ yani gɛ nu luak. Ka cɛ ri pieth ɛmɛ nurɛ kɛc. Wä cɛn yi kal tiŋ gär. Wi̱i̱ nu pieth yɛ kɛn a pɔŋɔ wär gär rumɔ ba jäk mɛ rada. Ɛ ja gwalɛk. A pɔŋɔ ba nyɛ go̱o̱k takrim tiŋ gär. A ba yi kɛɛt ɛ go̱o̱k takrim. Ma yi ŋɛ wä yin nyi nɛŋ kɛ malum. Yin nyi nɛŋ kɛ malum. So yi ci ka tiŋ mal yi luth mac. Ba mac a luth i̱ dhɛdɛ la ni kɔlɔŋ yi ba piec yi kɛɛt kɛn a paŋ ɔ tiŋ yi tiɛŋ gär yi kɛɛt kɛ yi go̱o̱k takrim. Wut a wät gär mɛ tɛk yi mɛ nut ɛ jak bɛ lɛk. Jɛn a cɔl a yɔ nɔk ɛnɛn. A ba ma fath anɛn. Jɛ ja dil kɛ dɛdɛ. Jɛn a cɔl a ya Zakaria yɛ cɛnɛ. Jɛn a cɔl a ya mät a ciɛk. A yek de mac wät gär rasili mɔk a tɛk yi. Wu yi nɛn yi ba rɔth mac ni pany yi gɔɔ ca̱ŋ kɛl. Yi dee paŋ ɔ tiŋ yi mal gär yi kɛɛt yi kɛl wät gär bɛn. A cɛ ni ja muc di malum mɔk nyi muc di da̱a̱k dɛ. Lakin gin a piɛm a kuɔm ni gɛ peth diɛ. A piɛm yɛ ka piɛw a piɛw a cik a ŋun a can gin a rɔm a jiɛ yi yat bi wä kɛ nyini. La ni nyiŋ a luk kɛ ni thiɔw yi kɔlɔŋ yɛ dua tɛɛl piny ka yi gɔɔk ni ka yi gɔɔk ni. Ya tɛɛl piny. Gin a ko̱o̱p a kɛn kuɔm ni peth dier. La ni yɛ ba da waat wä gɔɔk gin mɛ rac. Ba nyɛl thin mɛ tɛɛk a cäth kɛ kɛ ni di cäŋ. Gɛ cäth ka bɛ kuɔp cɔl. Gɛ ba cäth ka bɛ mucuɔr mëë gɛ rol mëë luak. Gɛ ba wät col bäth gɛ kal a kuɔp piny cɔl. Yi gɛ buŋ nyeny yi gɛ buŋ ŋɔ. Gɛ nyi but a yɛth bɛy. Yɛ ba cuk yiëë wä yɛ biɛ kɛny bɛ wɔɔy la bi dee kɛ na nyɛl ni näk kuɔk ni. No. No. Na ŋa̱n a dhäl yiëë cɛ ni kɛny a ben tɛr thin a wäk. Gɛ ku biël kɛn i̱ kumian ka kuɔp a diee. Kɛnɛ piny cɔl ba käl cieŋ räth kuɔ̱ŋ. Räth kuɔ̱ŋ mɛn i̱ bi wäth a ko̱o̱p kuɔn i̱ ba diee Malakal ba piny cɔl ba käl jäŋ. A ba kuɔp wi̱c kɛnɛ cikɛ lɔk kɛnɛ nyɛl thin ɔ ka ko̱o̱p ɛn dee ca luɔp dee luɔp a diee ma liŋ kuɔp kɛn. Lakin yaw mi yikɛ ŋɛw wä ciɛni yaw mi ŋɛw wä tɛr thin yaw mi ŋɛw wä biël ki mi cuɔr mi gär kɛnɛ ya cuak räth kuɔ̱ŋ. Kɛnɛ kuɔp ni kɛ da kuɔp a kɛn ɛ ba yio̱w bäth min a go̱o̱k ɛ a nɛ dhäl ɔ. So kɔlɔŋ ya yiëë da ji̱ ma cuŋ a jiɛn la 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 wä kuny ba cuŋ ŋɛɛ la wä kuny a kuɔp a diee wä raal cɔl a kɔn ya kuɔp a diee wä raal cɔl a liŋ wa gɛ da̱a̱m raal cɔl a biok ni piny ba piny cɔl. A wäl mara kuɔp ni kuɔp räth bɛ rɛl räth di bee mi ni ŋɛn räth a kɔn kɛ piny ni ba piny cɔl. So ya ba min a nyiŋ a kuɔp i la video a kuɔp i a kuɔp i wä bac. Wä piɔɔr rɛny ya bia bɛ nak wä bac. Now kɔm la ben. Wa da guɔk gin marac. A can wa di da ikɔn. Wa ba guɔk jama dɔɔc kɛ cäŋ. Wa ca guɔk wa ba dhɛɛk. Lakin ka dee gin a rac mɛ guɔk a yiëë ben a nyit idua. Wä ba jɛ kith sijin. I giɛɛdɛ. A can wä lith kɔlɔŋ da ji̱ minut. Kɛ piny cɔl mɛ ba wät gär mɛ cäth ɛ jak wala mɛ yi̱k in rum mɔk ni mɔk a kuɔp in. A can go̱o̱k kieth thiaw go̱o̱k kɔk in a wa ba kal a kuɔp. Kuɔp gär kɛ kuɔp luak. Nya cɛ ni ka nyak wa liny kɛ thuɔr guaŋ kɛ käc a kiɛl ben ka ket wa jur wa ket jur wa ba cɔl. Wa cäth wa ba cɔl. Dee kuɔp media ji̱ ku luth ikɛn. Kuɔp a kɔm mɔ thɔn ni media kɛ ba kuɔp mɔk. Ben a sabab ben a kith sijin. Dee nyɛl thin buŋ gin mɛ rac min wä kɔpi buŋ gin mɛ rac min wä gɔk min wä buŋ. Wä kääl wä kɛ giɛɛdɛ wä dɔk wuli thaani. Ben a jam a yikɛ kɔpi yɛ kɛn da jam mɛ rac mɛ gɔk. Tiɛŋ gär gin a gɔk jam ni pɛth a luak. A thaa a lith yiun kɛn jam ni gɛ cop kɛ kääl yi tiɛŋ gär kɛ ba kääl yi tiɛŋ luak. Ka ben wä ciek a kal. Ka ca ɛ tiɛŋ luak ni nyuth tiɛni ka yanyä piny duee bɛ kuɔp lam. Yɛ cɛ ka paam ciɛkä. Yɛ cɛ ka paam ciɛkä yi gɔɔ gin ma dɔɔc. Wala tiɛŋ piny duee ba tiɛŋ rɔk. Lakin ka ca ɛ gär. Ca, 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 ca. Ba duat yikin. Ba duat yikin wä gär ca ɛ kul kul. Ba kɛn luak ɛn ɛ ca ɛ kɛ thi̱caŋ. Ɛn ɛ ca ɛ kɛ thi̱caŋ. Luak ɛn ɛ ca ɛ kɛ thi̱caŋ. Kä jɛ kööb tiɛŋ gär yɛ WhatsApp kɛ kɔɔp a yi luak. Kɛ kɔɔp a yi luak. Luak gɔɔk ani. Kɔlɔŋ wä leth yi, yani, gin ma ci wa guɔ wa tiɛŋ luak ma rac ma nut boŋ ni mi kɛ nya kɔɔp a nɛnɛ. Nyɛ la a cuak ji̱ kɛ miri ba lam a kɔl kɛ wä nyɔt wä jal gär wä jal luak. SPLA-DC a par kɛ naak ji̱. Wä nyɛ la tuŋ a kiɛl dɛ a cuɔl a pa gɛn a mumɛn. Bä wä jal luak kä jɔk mɔk tuŋ a kɛɛl. SPLA kɛ SPLA DC ɛ nyäk. Ni mi ka nyäk SPLA-IO kɛ SPLA ɛ nyäk di cäŋ. Ma liny ni nu cäkä di cäŋ. Dee liny ni kɔl kääl ɛ yia thɛr. Liny SPLA dee kääl min bil pam. Bi liny mi cak di cäŋ. Kɔlɔŋ SPLA-IO ba, kɔlɔŋ SPLA IG ba nyäk SPLA-IO kä ja nyäk SPLA DC kä ja nyäk SPLA, real SPLA. Gɛn ɛ nyäk ɛnɛ, Pagan Amum, cam ba real SPLA. Unyot cam ba SPLA DC. Ɛnɛ ɔ da ma thak wä ci Unyot kä ma kɔ law SPLA DC mi nut buŋän. Lanɛ guɔŋ Unyot di cäŋ pɛth guɔk Egypt, ca Salva Kiir wä pam. Bä so bugin mi rac mɛ gɔki. A ciɛn kɛ nyan dɔk dɔk wä dua yi. Dɔk ɔ daal tɔŋ tuŋ mɛk dhɛdɛ. A ben a cuɔl jɔk jath ram in a puɔr cikun. A kaal jam gɔn, a yak gɔl gɔn. A can wä kut. Dɔk Unyot ka ben dɛ kɛ in ca wä pam bäth. Wä thieen ɛn a cuŋ kɛ in ɛn 30 wilayat. Ɛn a gɔɔk. Ɛn a gɔɔk mushruɔ mɛn a dual Salva Kiir. Salva Kiir jɛ wä dhɛ pam. So kɛ mak SPLA DC Unyot buŋ dha ma thɔw i̱ kɛ tani. Lakin SPLA DC kɛ nya bɛ mi̱th Unyot kɛ lam dee jiɛ thɔw lam ca pɛm kɛ miri. Wä lam da law kɛ kuany. A lithin. Dee wan wa a gwɛlɛ kɛ dɔŋ cɛ dhɛ ba cɔl a kɛl. A nya wuɔni nu makɛ bä jal gär. A mak ɛ kuɔp a rac a kuɔp i̱ yɛ. A can wä yoth thiaku. A can dhuk. Parɔm ku näk ɛ dam mi cäth ɛ gɔn. Ɔ lɔ lɔny ku näk ɛ dam mi cäth ɛ gɔn. A lithin. Ba tak kik bä thok na guɔk. A lithin. Dee gär kɛ luak anɛn. Ji̱ mɔŋni a käl mushruɔ mi gär ki luak. Ji̱ mɔŋni kɛ ben bɛɛr kal cɔl kɛn ca tha̱a̱. Yan a yur a social media yɛ ben luth i̱ gär. Yan ciek a ba nyɛ gär. Di cäŋ a ya ba nyɛ, Nabil a nya yul ŋäny a tamam a ba nyɛ gär. Buŋ dam a yɛ ben. Ya kop bi tieŋ gɔl wä ni Misir kɛn ji̱ luk ɛ ba ŋɔn wä du nɛn ki cäth ka mɛn kɛ ŋɔ ben kä ya kiet. Ɛ path pathi. Nu ya wiak ba nyɛ rɛy wiak ba nyɛ luak. Dee ka dɔɔk i̱ käl tieŋ puɔth ki nuɔth thɔk ŋut la ɔ kööp ni i̱ jal gɔl i̱ da ma ɛ kɛɛt wä kiet i̱ gɔl. Asa a yot i̱ yi̱k asa kɛ bɛ yan i̱ yät i̱ mushkila. Gɛ kɛɛt kɛ yi̱k i̱ mushkila i̱ kɛ ŋɛw i̱ kɛ näk i̱ yi̱k in. So wun ba tieŋ gär. Law i̱ yi̱ wun nya wɔ cɔl a wä biɛl. Ji̱ mi gi̱i̱c ca kɛ i̱ mushkila kɛ kuɔp wä biɛl. Law i̱ wun i̱ gɔn. Ku gɔk wi̱i̱ wä support ɛ social media kul kul nyanyɛl rac pɛth dam ɛ dac. Kɛ lɔŋ ba ŋa̱n jal di nyak i̱ jäŋ. Ni mi ka nyak yɛ mɔk a kiɛli. Dee bi kɔm a kuɔp luak, kuɔp rath luak, kuɔp ŋɔ ben da̱a̱dɛ. Video mi a wä cuŋ a kɛny cɔl ba kiɛl, cɔl rath kɔ ba kiɛl. Kɛ lɔŋ a bɛ kuɔp rath ɛnɛ kɛ da ji̱ ma gɔk kɛ fecɛl cieŋ rath kuɔŋ. A kuɔp ya wä ya kuɔp ni pɛth diɛɛr thiaw. Law i̱ yot a but a yɛw. Da tuŋ a dɔɔc kɛ tuŋ a rac. Da tuŋ a dɔɔc i̱ law räth kuɔ̱ŋ. Ku da tuŋ a rac i̱ law räth kuɔ̱ŋ. I̱ räth ɛ yäŋ. Gërip lɛ 3000 ɛ näk ɛ jiplɛn. Buŋ luak ma bi̱i̱ wä kɛ na paŋ ɔ naak ji̱ cieŋ wä gär. Buŋ luak ma ki̱i̱w kɛ na paŋ ɔ naak ji̱ cieŋ räth ɛ yäŋ. Lanɔ kɛ lɔŋ tieŋ gär rum kɛn i̱ kɛ lɔŋ räth gäl wä kaal kɛn i̱ cɔl ca cam mɔ mɔw. Kuɔm ni pɛth ɛ diee. A i̱ law da tuŋ a dɔɔc kɛ tuŋ a rac. Law räth ɛ yäŋ gërip lɛ 3000. Gɛ näk ɛ jiplɛn kä dee cieŋ räth ɛ yäŋ. Wä luak ɛ kut. Alfred a kuoc di cieŋ a kɛth a wak a dhoth a luak nu dhoth a gär. A dhoth ka wä luak nyɔ ya ɣɔr guɛɛr a taar. Ya wä bɛɛli a käth a kiɛli a kuɔl a tieŋ luak. A lithin Bul a jɛr a yɔl a Juba a cieŋ ni da̱a̱ dee cäth ka tieŋ luak. Wä nyɔt di cieŋ cäth ka tieŋ luak. Buŋ gin mɛ cuɔl a gär ki luak. Wä tieŋ gär nɛ kɛ lɔŋ da dhulum mɛ nut, da dhulum mɛ nut ɛ ja guɛlɛk. A guɛlɛk ba ji̱. Geny ca ban. Geny ca ban, geny jukɛ rɔŋ thiɔw kä ba ji̱, ɛ keny nɛ bɛɛt ji̱. Ji̱ däk yut kä ji̱ kɛl, dɔɔr rɔk mi nut keny ni. Lakin ka yut rɔk, ji̱ ca pek piny ji̱ luɔp kɛn. Wä kuɔp i̱ kuɔp i̱ yi̱ kɛn gina, ɛ dɛ guɔk ɛnɛ, ɛ dɛ guɔk ɛnɛ. Kä lɔŋ gär ba muɔth lum i̱ ja guɛlɛk. Päth gin mä yääp wä jiɛc mi wun, päth gin mä yääp wä kuny mä tɛɛl piny social media, päth gin mä naak parɔm mä naak wä lany. Wi̱c a kuɔp cɛ dhɛ gidam wä lany kɛ wä ba muɔth lum in. Gin ni tɔk i̱ wän, gin ni tɔk i̱ wän. A can wä mi kɛlɛ mɛn i̱ yɛl. A lithin. Da ji̱ mɔk ni yɔl America dee cam kɛ ba ya bonat ki ŋɔ ben da. Ben ji̱ mɔk a kɔm i̱ Yesu ɔ kɛ wät a bɔɔk in cuak piny. Ɛ wun a yot i̱ wun ɛn a min a kɔm piɛt wa min a kɔm diɛ. Wun ɛn i̱ wun ya ɛ kɛ thi ca kɛ mal kɛ cam gidam Junub Sudan. Gidam Junub Sudan ben. Lan ni yia buŋ mi cilɛ kä wadun. Dier a kala kɛnyɛ bäth. A lithin. A wa mɔk a wa mɔk ciek a nɛn. Ciek a ba ci ku yia ta̱a̱ŋ kä bi nyiŋ gär. Nyani kɛɛt wä puɔ̱ny i̱ gɔn. Kɛnɛ ka bɛɛr ɛ nyi yia di ciaŋ. Nyi yia wä ci ku kɛɛt kä paakɛn. Wä ka kɛɛt nyi yia kä puɔ̱thkɛn. Cuŋ ka yan, yan a ba jal gɔl gɔn. Ba cuŋ kä puɔ̱thkɛn. Di ciaŋ wä gɔɔc in ka cuɔ̱ŋ wä tok yia. Ci ka gɛɛth yia. Lanɛ pɛth cɔɔk a nyuɔm yia. Cɔɔk in a ba mi puɔ̱thkɛn. Lakin dɛɛl kɔ ben. Kä lɛɛp kɔ min a tɔt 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 lɛɛp ni bi̱i̱l a ba mi ya. A lɛm ni kɛ lɔŋ ciak yɛn ŋa̱c tɔtɔ ci ka gäm a lɛm, I love you. Ba ciek a kädɛ a lithin. Ɛn kiɛ ti tiɛŋ gɔl kɛn wä bɛ wä kɛ live video. Ya ba nyɛl mɛ tɛɛk di cäŋ kɛ dam Junub Sudan. Ya cuk naak ɛ daa kɛ lɔŋ ɛ wä dee Junub di cäŋ ɛ daa kuɔl ya kuɔl ka tuec ɛ cɔk ɛ banɛk. Tɛɛk mi a jiɛ mɔ kɛ luk kɛ baŋ a di cäŋ kɛ tɔk kɛ baŋ Olony kɛ tɔk kɛ baŋ Salva Kiir. Ya ba nyɛl mɛ tɛɛk kɛ dam Junub Sudan. So ciek a daa bet i̱ ku cik a kan i̱ ci Olony ba cuk yuli i̱ live video kɛ di cäŋ lan i̱ ci Olony cuk kɛ lɔŋ Olony ba yot ci ku cik a gɔk gin mɛ rac i̱ tiɛŋ man. Ci Parom ba cuk yuu yot di cäŋ i̱ live video. Kɛ lɔŋ Parom ba yot ci ku cik a gɔk gin mɛ rac. Ciek a thɛw daa i̱ gɔk kan. Ba tiɛŋ gɔl gɛ wä köpi kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ live video ba köpi yɛ lan kɛ lɔŋ köpi yɛ wä rom i̱ kɛ riɛ bɔk jal luak. Ya ba cuk ben riɛ bɔk jal luak. Ya ba jal gɔli. Wi̱i̱ a kɛ nya ɔɔny yɛ nu ɔɔny a rath luak nu a ɔɔny a rath gär. Räth ku käl a gär ɛn a ɔɔny wi̱i̱ a. Wi̱i̱ a jiäk räth ku gɛ jiäk räth yɛŋ. Nu ɔɔny a rath luak a rɔɔny a rath gär. So yɛ buŋ mi ci la ciek ɛ. Wä yɔk rum thiaw kɛn yɛ buŋ mi ci la kɛ yan ɛn wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱th i̱ gɛ cuɔl a mucurua mi gär kɛ luak. Ka ji̱ mɔ ka dɔŋ nɛn lɔk in wukɔl kɛn kä kɔm a kuɔp gär kä luak go̱o̱ bi̱i̱ kɛ yɔm i̱ kɛ guay kɛn. Yɛ buŋ mi ci la kɛ ɣɔr a yɔm mi ci la ŋɔ. Kuɔp ni ku dɔk wuliŋ da̱a̱n kuɔp gär kä kuɔp luak lan a gɛ mu muɔc a thaw gɛ liŋ cɔl ben wä cɔl wä käp gär a rat mɔ kɛ kɛt a mɛn a cay wä mɛn a ba cay. Dee yan yɛ ka gɛ dam kä guɔŋ a guɔk yɛ kɛ guɔŋ a ba guɔk kɔla guɔk ni bi la yul. Wun mɛn ni wä tiek yɛ yɛ guɔk a guɔk kɔn. Yɛ daa kɛ bi gi̱ny, yɛ daa kɛ bi gi̱ny dhɔru, gi̱ny yɛ wu kal wu mil kädɛ wäth ku kal kɔ wäth a daa daa rɛ. Dee cɔl a wum ya gɔk. Cɔl kɛ lɔŋ kɛth ka jam kɛ rɛy ni yikɛn. Mɔk a ba cuak wun. Cɔl a wum ya cip kɛ jɛ kiɛl in nuaa. Liny a rac a käl jäŋ wu cɔl di dɔk naak ta̱a̱n liny nuaa liny a rac. Wu buŋ nuaa mɛ bɛɛr wäth miɛr mɔkɛ. Wum ya cip kɛ jɛ kɛl di ci cäŋ buŋ nuaa mɛ kɔɔp liny cɔl wa ba kal kɛl. Ŋa̱a̱n wä kɛth ka liny wä lɔny wä kɛth ka cɔl cua̱a̱kɛ nuaa. Wä nɛn cɔl ben kɛ nyiŋ ɣɔn. Parom wä kɛth ka cɔl cua̱a̱kɛ nuaa. Wä lith cɔl ben kɛ nyiŋ kɛ waŋ ɣɔn. Kɛ lɔŋ a räth kuɔ̱ŋ wä kɛth ka cɔl cua̱a̱kɛ nuaa, nuaa mɛ ba ben wäth miɛr mɔkɛ. Wä nɛn cɔl. Guɔk a wum ya guɔk. Wiɛ ka bä guɔk guɔk ala. Dee yak wä dɔk wuli thɛ kɛny ta̱a̱n ki gi̱i̱k gɛr ɔ gi̱i̱k luak. Wun ɔ ba tieŋ gɛr ɛnɛn. Wu pek piny yi wu piec yi wun. Kɛ ni wu biël ci ben a dhaam a bi bä gɔk wun. Ala bi bä näk wun. Nyal a wum yɛ naak asa. Salute gɔlɔn.